constituency ke parlo soklong tar mate harlong athak sok arong ke wang pu adim along pherang ke apitung pen kahumri dam soklong tar mate harlong athak sok arong ke wang pu penang an aningkan pen arjulong bom wang bomlo bonta penang ana tuma bangke ke theklong le lapen kachini ne atum dopiklang ili karbi akhaita lammet lamchong puron pithi kardom kardi penang an ason ipi ipu atum ethan tekanglo lason si soklong tar pusita isi ili tumaphan arnam arniatum ipi tekanglo lason si soka ei mate harlong athak sok arong kewang pu ili karbi aso sita chini thekponlong dak phuluni constituency ke parlo bachak rong phar arong pen kahilo kilometer kre phoso se inglong arlok along ke dokok thekponlong si arong pen kewang sita thekponlong lason si krokajar pen sita bangso soklong tar along wang pen nang chardom nang chardi loputa sangpi rojita bepi arnam kardom abang phipen ningje pon lapen labang so adimalong ningkan surihinira ikep aningkan pen nang ardom bom wang bom pen pening anke ningkan kep pleng tanglo lason si kedam tang aningkan sita labang so adimalong ardom ardi dampen saika chutiki sita ale mate soka e sita chethek ponlong loputa soklong tar along kidun aradatum chethandun lapen labang so adimalong madule wang sita kepang thir nangji abangke kenang sot athe dakke arnamarni kedo adim penak pusi phi sang pi rojita bepi pen chuningri padopon lapen labang so adimalong non amat kenang sot ahem lapen rv arni pen penang an kasik sak dokok titi lasi non kedobom BJP sarkar akethe kiding atum aphan chuningri padopon lapen kacheleng atowar sita kenang sot puta chuningri padopon phuluni pen bidor sing terang Karbi Anglong news channel soklong taralong kihon atum ke nege tarabasa asor pusna than he tarabasa asor si kihon pu sitami nilibange soklong taralong kihon atum hans tami choro iglo alang tum stami dak anni pangthir thek ason lo mati asi choro iglo sitami lamthei sibang kining je kang tung gelale he kihon bang kihon iglo mixen lo tabar pi bar so bang chipazar chet ason te pusi nilibange ning je det lo nama hem pinak apo pangthir jirlo te ilipidum tabang duthipo pusi mathalo setaminan bange dak masi duko bar pi bar so pen asa uchi pajar chet lo prote ilipidum ta du unpo athimani tum aprang ke bang lason dulu mane dak adung hes wasuti nang ke jo ma nilitum dak do delo pusi ilipidum ke pu lason tak tak si mudo dedet puti litum siksa karen na along kapre ka minu ke endam long thai we na pu phansini libangi kamatha damlo asi dak pen chipa jar chet puti bang ta nang dudun thipo ilitum ta karbia tum do anstami nang chu en long pu pusi matha pon no tante muhet nilitum ke bang nalitum long nang gedun tami penan ka siksak do la towar ke dam ke bang ke cheleng la bang so lam puthak na dinon la ke kibom so sarkar to mang chuning ri son padu ino la ba chuning ring tung ik dik anlo mane athima karbi tung duk soi sai de lang mati nilitum det le nang ke enji kali anu ka preka tum tanang enji bhokti tum ta dupik apen te long ka prek pan stami ke bang dui ta towara ja ka bang asa onang bunai pi pruyason te mik pari pulo athima towara vi siksai wik pinita nilitum ta ekdom banga rit ke pan miki kai tanga jo ekdom atumi dong kai ni pini ke so kali lang dong set sat ta ke bang lo ta upaya vi ili pilong nang ke le nang bu phansi pini sitami me kara jata chichini ni pin sini tum bang iklo tante la non dadak nang chitong dun anke dolo la sela na chitong de rat tum han tame pini kipu je son dun aholo mane nang chitong ande ta du piklang apen te dak nili tum long ki wang ji tum ta du ik wiklang mane hala non ki wang ji nili tum long ki wang ji tum phans tami alang tung gi non bisti barnis nang enik ji pu la pen te hola nang ki endun te pina tum phans tami nili ke ka chuning ri kang tung lo athi man nili tum ta dak nang ki en ningkan kep nang en pen ansi ani om apuru phandar eng kroing tong ans tami adon tinta dorep po son si ka che theklong lo la si anur ka prek arong ka prek pen tami dak nang chu enra alang tum stami anu adon tin stami sokthi sangthi padunang puru phandar padunang ani om ke minta jok project phan wang son te mi pari pusi nilibai chuning rilo dak soklong tarlong ki wang check ke 2000
en tuwera ningkan si keve nili mane anam ke long icheng ke 2010 ningkan si ke long mati engke ningkan hini padak det pen sini tu mane hadak ke minu me thek do tang ho abola kan pitang ho pu pen sing ke ni tum ke 2012 ningkan pen sidak ke wang iklo engke peneng pen ningkan keblo dak wa mane ningkan pholo te nang pa chok nang polo ningkan pho chok et lo angko chok et pen tang ko ningkan pho thu an lo peneng nang ke en thu pen la nani tum anak khelo ke wang pen nani tum ko an kasik sak la sambe to do pon lo kasik sak do wik lo athema minu me thek en isi abora kan sinang ke en pinak lo pot kasik sak bangai do lo hot pen karve ke jang sitami puri lo hot pen ke ani ke sus tami puri lo sitami abora kan ki en pulote chipaduk nang kok lo mane ki chulong lok jia phan sinili tum take wang lo mati chipaduk de pen joy ki pen ke yara son sitami long li la si chipaduk krim pen si ni tum wang ki wang nang kok lo duk pa di krim la sonak thak lo tangte la ke dam tang la ke cheng sian ningkan bang ko anarat chetong hala so hot ni tum ki wang cheng hos tami do o bang ko ra pho hala so ki wang cheng hot rong ta pan chetong hala so ke wang cheng hot pen tami tum rong phone ni chitong tangte pini na dak nan tum chetong pini ga chetong la duik wik jo bukulia phong lo pet penta do la pen tami sentar karkok pen tami do la pen tami ni tum phulu ni le he dak chumang rong pharong penta do la pen te be rong pen tami do la pen tami kiling rong pen tami do la pen te ni tum dak bachok rong pharong lo phulu ni bachok rong pharong penta do ni tum adung tirang rong ta do la pen te angko rong pirong dok rong pirong ta do la pen te tirang tho hala salawor he lamba tirona rong penta do la pen te paniong penta do pinta mane rong la ini karbi pena kaprek le karbi so pena kaprek atum dak la sanang kumbi ke bang thek dunong thek duning lo kusari tum aprang prang nili tum bang weng ko hut ke kusari tum si bang ke en kusari ko karajhat pena kusari tum si dak ke bang wa nili tum rong long si bas pasang tan di tilo sut ke ni tum asor ke sini dunik e kopia po si bas pasang tan po wang ekdom ke lok ri ti tima po sini ne amanona phia phisi dak eli phi bang sinang than lo soklong tar eli phi bang si nang tum ta bang ngoi bang kusari tum ta dak pen si ke plang poren tilo aminu me thek nang che enno abor kanang che ennoi nang tum ta ke chipa chulong jia phan ploti po masini tum wang lo nono bang ki dak wang det pen ki ani om ki duren tilo dom tin hemta ani om chot kalilo non bangai chun eser junun eser Northeastern Range Silonizan Ranger Chingpai Ronghang pen Kanghua Thengpi Kinebdun Lakha Inkoy Rapon Nilip MAC Contingency Kaparlo Inglong Borpung Harlong Vuti Borlangso a Ingnam Athengpi Kaikita Aronre pen Kirot Kaparuhum Ver Abang Laki Inut Borlangso Ahawar Diplang Hanse Arongasar Hun Hanse Pusi Pang Thekpon Arniwang Aronre pen Inglong Kedo Resak Koma Athengpi pen Chenglok ke Jor ke Phak Kanghuwer Atheke Golakhat District Anat Kachojor Kanghu Chimit Mepin Apita Northeastern Silonizan Forest Range ACF Pronauteron Lapen Bojian Forest Account Beat Officer Lapen Ranger Chingbai Ronghang Atum Thekdunlongli Chikrongdet Karbi Anglong District Lake Ser Anglong Alongri Killer Seng Adim Pusi Kaprek Atum Ilitumaphan Earponlo Bonta Nona Phi Pajo Pen La Ankelang Me Killer Seng RJ Nang Ave Bomb Prai Bomb Tanglo Kedamtang Aru Achiklo Ni Phai Thong Kep Ajo Apor Kanghu Athengpi Ke Phlaktang Truck Thepo Ihum Registration Number Kave Harlong Vuti Borlang So Anat Pen One Bomb Ahut Ranger Chingbai Ronghang Lapen Ari Sangho Lapen Home Guard Staff Atumpen Thekdunlong Si Khangdunlo Bonta Sang Sedet Pen Ajok Aphi Arvindunlo Bonta Thengpi Kanghu Amotorabang Sang Sedet Si Karbi Anglong Pen Kachekoinot Golaghat District Bojen Kotiana Pathar MS Borat Timber and Seizing Shop Depots Sar Dimpeshwar Bora Akulat Arlo Paludam Choklo Northeastern Silonizan Forest Range Keparlo Bojen Account Beats Ranger Chingbai Ronghang Sarthe Tokbi Atum Kiri Tarlipdam Asai Deng Ponsi Ajo Ma Thengpi Agari Pasangkok Theklongsi Adimaklong Palidamlo Kanghu Atumaphan Ribomlo Bonta Nep Ingnanglong Lidedlo Ranger Ahin Pen Nangke Thandun Thu Alam Abang Ki Nondak Ilitum Forest Department Lapen Hapu Golakhat District Forest Department Atumpen Kachingki Chingwaisi Thengpi Lapen Agarita Aron Atengpen Mena Asai
claim ponang kok bopusi berta nang pachini bonta isi kamang humi mi lapen ka honde da mi alam abangke kanghu atheng pi karthang agari longlok apita nepon pe lapen atheng pita ponpe det abangsi isi kachingki kapahem so doma puta rong arada tumpen ningje pon kanghu atheng pi karthang a motor ke ponang jiadim a battery lapen a motor arlokedo a ingchin aso asa ansi wanchot motor lapen atheng pi ke side bithek thedat lo kopi ko son lo ne ACP pronapteron ahin kaning jever alam ke thengpi lapen amunit atuma phanta nep ingnang si sodak pen insai ji pu alam non ke lam champlang chemandet lo tangte thengpi kang huwa bang hun hanse komat lo hun hanse lake inut ke thekser anong ka che thangklong de plang arong kapangri abang rong asar jibi pusi pang thekpon tangte nilip rong asar ameipen lason asai ke klem atuma phan rong asar arpu paklem long langma DFO atum ahin penta kang huvek atuma phan lapen ACF lapen ranger atuma phan arpu ke peke sai pa cheklem thek the ang thek dokoklo Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin penta Karbi Anglong District pu Porpung Harlong Vuti Borlangso ahawar along thengpi ador kedo kaiketa pachojor kanghu asai pachuklem longbom langma jongsi thang site angdeng ta deng ponpe pulote non der de pin pen thengpi nangwer labji angring thedung do tanglo lapen kreng angji angring dolopusi chethan pon Nilipen S Loe Karbi Anglong News Channel जो पोर्टा इंग्लोंग मते ला Karbi Anglong pu bolang sopen theng pi ke wan pu berta ke long teng pen ko la suk tha ko pi la ni tu la reliable source pen itu information long lo je borlang so paret sari huti pen wang bom hut itu fan information apilo je la tu sari huti pare lo wenge itu tik itu forest guard sakhi tok di pen home guard la pikeng dun bom hut itu non Ladakh Bogijan Golaghat district long si agari pen la timber ta ki detect lo ante nang tum la dak Golaghat alu nang chok lo ante nang tum ko pi step lo deng pon meje no la dak pen militum Ladakh conjointly la Golaghat district range office tumpen la ke itum conjointly claim nang kok bo sai deng nang kok labang range office pondet bode range office pon nang kok bo itum Karbi Anglong humputi pinak lo muti dan lo la ke range office pon nang kok bibian ta desa bibi itum lot semar eta phisi itum pachinik hum kan sir apum ginon itum hisap kali hum kan gari hum kan gari hum hum te hala ke claim vek amonit men chini ma ke claim vek amunit fan itum net long lidalo alang itum kadik chuilo tenon ke labang so theng pina tum la lut kuri pola range office pondet podi ne vire la range office poni pansi itum ori ipo tenan tum ke chini teng pen non la dak labang so mile long apathak nang ni tum kan chini